78 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Дыгъуызты Николай Гарсеваны фырт, Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг ӕрсидты депутат, куысты ветеран, спорты фадыджы сгуыхт кусӕг. Уый йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггадӕн, арӕзта ӕппӕт дӕр йӕ размӕцыдӕн. Уымӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм. Алчидӕр сӕ хӕст уыд иу хъуыдыйыл: Ирыстон фесӕфта ӕцӕг патриот, ӕгӕрон сты йӕ лӕггӕдтӕ Фыдыбӕстӕйы раз. Царды мидӕг афтӕ рацыдис, ӕмӕ къулимӕ нӕ царды фӕндаг ӕгъдау уыди, ӕмӕ-иу куы кӕм фембӕлдыстӕм, куы кӕм. Мӕ уыцы иу фембӕлд уыди, депутаттӕ куы систӕм фыццаг созивы, уӕд уыцы уӕззаудзинады мидӕг нӕуидӕр нӕ фӕндыдис нӕ, цӕмӕй мӕнӕ Хоцы комы бӕсты саразӕм уыцы сконд кӕстӕртӕй, кӕцы кӕстӕртӕ тох кӕндзысты махмӕ цы фашисттӕ бырстой, уыдон ныхмӕ. Дыгъуызты Никъала райгуырд 1440 азы Сатихъары хъӕуы. Каст фӕцис Ксуисы астӕуккаг скъола. Уӕлдӕр ахуырмӕ та бацыд Хуссар Ирыстоны пединститутмӕ, физикон культурӕ ӕмӕ спорты факультетмӕ. Йӕ фӕуды фӕстӕ бирӕ фӕкуыста физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Тынг стыр хайбавӕрдӕн ис. Мӕнӕ абон мӕнӕ цы республикӕйы стӕм, абон мӕнӕ цы гъдау стӕм, ӕндӕр гасион фӕстыр бавӕрд ис, уымӕн ӕмӕ уӕды рӕстӕджы ола первисады депутат дӕр уыдис. Стӕй мӕнӕ куы сырӕзтысты, мӕнӕ мифо сырӕзтӕ фарастам азы, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ куы ӕрбабырстой Къавискъах, уӕд Гройсман чи хъуыддаг уыдис, Гри, куысты Гри къорды мидӕг уыдис. Хардӕм дӕр бацыдыстӕм дӕр сӕ федтам. Стӕй уый фӕстӕ мӕнӕ райдыдта кусын мӕнӕ сельсовет дӕр, сельсоветы дзӕвгар куыста. Бирӕ бынӕттӕ куыста. Цагдӕр мӕнӕ Иристони патриот чи уыди, хӕдони ӕви иу сӕй Коля. Просто хъыгагӕн бӕргӕ тынг стыр ныфс уыдис, мӕнӕ йӕхӕдӕг дзӕхъуыды кӕнт, исты мадзал нӕм никуы уыди, уӕд уӕлхӕдӕр иннӕ фарсмӕ Коля. Уӕдон иппӕт майдантӕ сиппӕт майдантӕ, мӕхицӕн ма бакодтон. Ӕрмӕст майдантӕ стӕс. Мӕ мон кӕд сӕнӕвӕдӕ Ленини номӕ, Сталини номӕ, мӕнӕ Совет Федерацийы специальный дӕр ӕрбастой награда. Охӕм майдантӕ, охӕм майдантӕ, мӕ сын загъта, уыцы майданты уӕфт искӕнисты. Уыцы лӕг уас фыдӕбон фӕкодта, абон уас фыдӕбон нӕ хӕдбар Ирыстоны тыххӕй. Ӕвцӕгмӕ тынг стыр хабӕрттӕ, тынг стыр хъуыддӕгтӕ сарӕзта. Уыцы лӕг у. Тыхуызты Никъалайы иууылдӕр зыдтой куырыхо хистӕрӕй, кӕстӕр фӕлтӕрӕн зондамонӕгӕй. Йӕ зианмӕ ӕрцыдысты Дыгъуызты мыггаджы минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Къоли Гарсеваны фырт Дыгъуызты мыггаджы уыдис кадджын лӕг. Уыдис сӕ тӕккӕ хуыздӕртӕй. Мӕн афтӕ куыд фӕзӕгъынц, Дыгъуызты мыггаджы тырысахӕссӕг уыдонӕй уыдис иу. Цы хорздзинӕдтӕ йӕм уыдис, цы хӕрзиуджытӕ йӕм уыдис, уыдоны тыххӕй ӕз тӕккӕ нӕ дзурдзынӕн, уымӕн ӕмӕ иуырдыгӕй нӕ бацыдысты йӕ хӕрзиуджытӕ. Мӕн сӕ абоны адӕм фендзысты, цы уыдис, уый. Фӕлӕ уарзта цард дзӕбӕхӕй, уыд кӕстӕртӕн хорз хистӕр. Йӕ цард иууылдӕр суӕлдай кодта скъолаты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хорз схъомыл кӕна, цӕмӕй ирон ӕгъдауыл хӕст уой канд згъорын ӕмӕ дугъ кӕнын тыххӕй нӕ, фӕлӕ сӕ цӕмӕй хорз лӕгтӕ рауайа. Уый тыххӕй фӕкуыста дыууиссӕдз азӕй фылдӕр. Съезды дӕр уыдис делегат, уымӕн ӕмӕ хеуӕд Южный Осетийӕн йӕ хабар хеуӕд райхъуыстис хӕдбар паддзахады сизӕгӕ. Махӕн дӕр йӕ хардз бакодта. Николай Гарсеваны фырт уыд республикӕйы ветеранты советы уӕнг дӕр. Йӕ хайбавӕрд бахаста Уӕрӕсейы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы уӕвӕг хӕстонтӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддагмӕ. Уый-иу йӕхи ркӕнгӕ дыргътӕ бахус кодта ӕмӕ сӕ ӕрвыста нӕ хъайтартӕн. Хорз адӕймаг уыди, хорз ӕмгар уыди, хорз ветеран уыди. Уый цы лӕггӕдтӕ бакодта уартӕ СВО-йӕн дӕр, нӕ ветерантӕн дӕр, алы фӕззӕг дӕр уӕлӕ йӕхи дыргъдон ӕртыдта, дыргъ мӕ сӕ-иу баластам, мӕ сӕ-иу нӕ ветерантӕн лӕггад кодтам. Абон ахӕм хӕдбардзинады куы цӕрӕм, хӕлцы хӕдбардзинады ис скъолайы хайбавӕрд дӕр. Гуырдзиаг ирон хӕсты рӕстӕджы дӕр Никъалай уыд фидауынгӕнӕг тыхты сконды. Иннӕ хъӕбатыр лӕппутӕ ӕмрӕнхъ хӕцыд знаджы ныхмӕ. Уӕд ын стыр ӕнтыстытӕ спорты дӕр. Къоли тыхӕй ӕрдзурыд, куыд депутат первого созыва дӕр стыр райста. Мӕнӕ съезд загътой, мӕнӕ фале фыццаг съезд ирон адӕмы. Фӕлӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, нӕ зонынц, Къоли сӕйа спортсмен уыди. Къоли уыди удӕй боксмӕ цыди, боксер уыди, афтӕмӕ. Иу хатт полицӕ иса призыв уыди амет. Мӕ евӕдӕй къуххӕцӕли, евӕдӕй къуххӕцӕли. Ахӕм боксер уыди, иу дӕр куыд никуы сымбӕлди, ахӕм. Тынг мӕнӕ ахӕм уыд, мощный уыди. Ну, стыр лӕг фесӕфтам, стыр лӕг. Фӕлӕ мӕнӕ зӕгъын ро, Къолийы ном никуы уыдзӕн сӕфт, уый тыххӕй Къоли уыди стыр лӕг. Мӕ историйы хъуамӕ баззайа, мӕ баззайдзӕн ӕнӕмӕнг. Никъала Гарсеваны фырт хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй, фӕлӕ уӕддӕр алыхатт дӕр сӕйраг хӕрзиуӕгыл нымадта адӕмы хорзӕх, сыгъдӕг намыс ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы размӕцыд.